النفس خافي ولا تأمني لهذه الحياة ولا تركني، وأي طريق بها تسلكين، وأين تريدين أن تسكني؟ نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, къаьсттина хьай лераме бусулба вежарий, къаьсттина хьай лераме бусулба йижарий. Тахана вайна эгаш долчу хьелашах лаьцчи, тахана вайна юкъахь эрча даьлла долуш долчу хьелашка хьаьжчи, хаттар кхоллало цигахь, мила ву те бехке хьуна. АллахӀ Дала Ша цхьанне зулам деш вац ма боху, амма зулам ма чӀогӀа даьржина-кх вайна юкъахь. Массо а темангахь, массо а мавлуӀехь, массо а фанна, массо а меттехь зулам даьржина. Мила ву те бехке? Со ву, хьо ву, я хьо ю, бусулба йиша, я вай дерриге а ду цхьаьна. Вай массо а бехк бан сихло кхечун. Амма ша-шена вай бехк биллахьара, вайн дуккха хӀуманаш карор дара хӀара уммат таханлера сийсазаллехь хилар бехк, вай хӀоранна а хилар. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхоьллина вай кху латта тӀехь доккха хир долу низамца. Хьо хьайн бӀаьрсане хьаьжча, хьо хьайн лерсане хьаьжча, хьо хьайн даге хьаьжча, хьо лоьралле хьаьжчи, мел тамашийна белхашца, мел чӀогӀа кхоьллина АллахӀа адам, акхаро, массо а хӀума шен-шен низамехь, гӀа-буц, массо а хӀума хӀокху дуьнен чу мел йолу са долу хӀума а царна сов ца йолуш, дукха ца хуьлуш я кӀезиг ца луш, оьшуш-оьшучу хенан хӀора хӀуманна, массо а хӀуманна шен ковнангахь АллахӀа низам нисдина ваьлла. Субхьана, субхьана, субхьана. Оцу АллахӀ Дала хӀокху адамашна, вайна массарна низам охьадиллина хӀокху лаьтта тӀехь. Бусулба велий, керста велий иза, массарна охьадиллина юккъера низам ду, бусулбачу нахана охьадиллина ташриӀ ду, шарӀ ду, ислам дин ду, Къуръан ду. АллахӀа шен пайхамарш бахкийтина хӀора заман чохь. ТӀаьххьара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хатамул анбия, пайхамаршах тӀаьххьарлера элча вина ваийтина. Оцу элчано ша ма-аллара вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ялсамани чу дуьгур долуш долу цхьа хӀума шуьга дӀаалаза дитина дац ша, шу жоьжахате дика кхерам болуш долу хӀума шу лардалийта, и ца хьахош дитина дац ша. Иза хӀара дин камил ду иза. Кхоччуш хилла даьлла, ша мел долу цхьаммо дас тӀетоха дезаш, тада дезаш доцуш, хьахаийтина даьлла дора ислам дин. ХӀокху ислам динах кӀорггера кхеташ хилла болуш болу вай салаф-салихь, хьалхалера диканаш. ЛадугӀий вай церан хабаршка, цара аьллачаьрга, уьш муха кхеташ хилла Къуръанах, суннатах. Тахана вайга кхаьчна долу хьал ма онда хӀума ду-кх, лераме бусулба нах. Къаьсттина риба, зина, стаг вер, дог дакъадалар, къинхетам дӀабалар, мотт хьабастар нахана тӀехь, кхин, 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 кхин тӀехвийларш. И ша мел долуш долу зулам хӀоранна гуш ду шуна. ХӀора лераме хӀай бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, хьуна го иза, хьуна го, вай массарна гуш ду иза. Дийнахь, буса, Ӏаянан, вешан доьзалшкахь, вешан уллохь, уллехь. Субхьанал Малик, мичара даьлла иза? ХӀунда ду и бохамаш? Цхьаболчарна моьттура ислам динехь нисваларца, оцу ислам динан тӀехьоьхуш болу нах, цхьаболу сонта нах. Цара хӀун олу? КӀордийна хьех мерах чекхдевлла шу, И дин дуьйцуш, хьо чӀагӀвелла стенна лела, хьо жима стаг ма ву, хьо жима васт хӀунда ца ло? ТӀаккха, субхьанал-малик, масане да ву, шен бусулба, шен кӀант маьждигах тасавелча, шен бусулба дин чу шен хьиджаб дӀатиллича ваӀо, оцу йоӀана дов деш. Яъни хьо муха хуьлу иштта? Тааххур, яъни тӀаьхьийсар ду иза, отстать деш ду ахь. Хьо муха хуьлу иштта бохуш, тахана дай-наной карабо вайн. Субхьанал-малик. Масане да ву шен кӀант Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат лело ваьлча, я маж лело ваьлча, я маьждиг чохь пхи фарз ламаз дан ваьлча, кхин ваьлча, и стаг вухаветташ, я доьзалхо, хӀунда? Хьо ваххабист ву, хьо хӀунехдинист ву, хьо фундаменталист, футболист, хоккеист, яъни бен дац цунна и тӀе а тиллина, хӀуъа дина, и сацийчхьана цига вахарх. Амма АллахӀа бахкийтина болу пайхамаршка аьллий и цхьаммо? Аша тахана зуламе болчу наха шен доьзалшка бохучаьрга боху вай, аша аьлларг аьллий те пайхамаршка? «Инна татайярна бикум». «Инна татайярна бикум ва ин лам тантаху ланаржуманнакум, лаямассаннакум минна Ӏазабун алим». Дала Къуръан чохь, сурат Ясин чохь, ша пайхамарш бахийтинера цхьана юьрта, шахьар дин даржо. Цара шаьш шуьга дахкийтина пайхамарш ду, нисло, хӀей нах! Нисло, дита вон дерг аьлла, шайга кхайкхам бича, шайга хьехам бича, оцу хьехамчашка хӀун элира цигахь болуш болу тӀехбевлла зуламхоша? «Инна татайярна бикум». Ма бале девлла-кх шу. И шу хьехамаш, и шу дин, и аша лелош долу бахьана долуш тхуна йокъа хӀоьттина, арахь ялта ца долу, гӀо мел дерг шуьгара хьадолу, боьха мел дерг тхуна хуьлуш долу зуламаш шу бахьанехь хуьлуш ду бохуш. Яъни, вон дерг хӀунда хилар, маьждиге уьш бахча? Вон дерг хӀунда хилар, тавхьиде уьш, Дела цхьаъ варе кхайкхича? Вон дерг хӀунда дара царна? «Инна татайярна бикум». Шу бахьана долуш ду суна мел хуьлуш болу баланаш, зуламаш, боху цара. Тахана а боху и наха. И дин бахьана долуш. Хьо маьждиге вахар бахьана долуш. Ахь лелош долу суннат бахьана долуш хуьлуш ду вайна хӀара зуламаш, хуьлуш ду вайна хӀара бале довларш, боху цара. Оцу пайхамаршка а аьллера-кх иза. Шу юха ца довлахь, ланаржуманнакум, шун тӀулгаш тур ма ду оха. «Ва лаямассаннакум минна Ӏазабун алим». Лазаме хир долу боьха Ӏазап хьакхалур ма ду шух. Шу дойур ма ду шаьш, бохуш, и пайхамарш юхабеттара цара. Къалу, пайхамарша хӀун элира: «ТаирукумаӀакум». И шу бале довлар, и шуна хилла долуш долу зуламаш, зенаш, таирукум маӀакум, шуьца ду, яъни шуьгара хьадолуш ду иза. Оцу суннатан, динан бӀостанал мел дечаьргара хьадолуш ду и зулам. Цара динарг бахьана долуш АллахӀа дина ду царна иза. АллахӀа дуьхьал даьккхина ду царна. Ва ямкуруна ва ямкуруллахӀ. АллахӀа динан мекарло йира царна, я АллахӀа дуьхьал даьккхира царна цара динарг. Иза хьо тӀехваьлла хилчахь, хьо нахана зуламца бале ваьлла хилчахь, хьан чу муха догӀур дац и зулам бекхаман? АллахӀ Дала аьлла лаьтташ хилчахь. ХӀора хӀуманна: «Ва ман яъмал мискъала зарратин хайран яра, ва ман яъмал мискъала зарратин шарран, ва ман яъмал мискъала зарратин хайран яра, ва ман яъмал мискъала зарратин шарран яра». Дика делахь, цхьа атом, молекула, жима хӀума ю зарра. Оццул жима йолуш йолу хӀума ахь дика динехь гойтур ду хьуна, вон динехь гойтур ду хьуна аьлла хилча. АллахӀ Делан сунанаш ду. Дала вай адам кхоьллинчул тӀаьхьа, хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, АллахӀ охьадиллина терза догӀу лаьтта тӀехь. АллахӀ охьадиллина долуш долу терза дашо хир йолуш йолу бакъо ю йоху ислам динехь: «Аль-джазаъу мин джинсил Ӏамал». Ахь дина долуш долчу хӀуманна бекхам, ахь динчу хӀуманна бекхам ахь динчуьнца хир бу хьуна. Ахь дина долуш долчу хӀуманна ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна. КъаӀида ю иза, то есть правило ю иза. Бакъо ю иза Дала йиллина. Шен лайшна юккъахь, низам латторхьама, хӀокху лаьтта тӀехь. Эхартахь дерг, иза отдельный вопрос. Иза ша хӀума ду, цигахь чӀир эцар. Ахь дика хӀума дичи, дикачу хӀуманца бекхам бу хьуна. «Хьал джазаул ихсани иллал ихсан». АллахӀа боху дай, дикачу хӀуманна бекхам хуьлу дикачуьнца бай. Вай хӀокху лаьтта тӀехь тахана даьржина долуш долу зуламаш, уьш хьенан бехк болуш даьржина ду? АллахӀ Дала хӀун боху, хьовса вай сий долчу Къуръан чохь, субхьана: «Ва ма АллахӀ Дала боху сийдолу Къуръан чохь, сурат Юнус чохь: «إن الله لا يظلم الناس شيئا». АллахӀ Дала боху: «إن الله», баккъалла АллахӀ, «لا يظلم الناس شيئا». Цхьанне нахана АллахӀ цхьанне хӀуманна зулам деш вац. شيئا хӀунда аьлла цигахь? Накират далийна далийна. Яъни, شيئا, цхьа хӀума боху, мутлакъан. АллахӀ шегара зулам шуьга кхочушдан дац. Амма тахана ма дукха ду зуламаш вайна юккъахь. АллахӀ шегара дац ма боху зулам. Амма хӀора хӀума а хуьлуьйтуш верг АллахӀ ву бекхам беш. «ولكن الناس أنفسهم يظلمون», боху Дала Къуръан чу. Эцу аятехь боху Дала: «إن الله لا يظلم الناس شيئا». АллахӀ цхьанне адаман, цхьанне нахана зулам, зе деш ма вац шегара. Делахь АллахӀ хуьлуьйтуш ма ду хӀара зуламаш вайна юкъахь. ХӀунда? Бекхам мичара баьлла? «ولكن الناس», нах бу уьш, «أنفسهم يظلمون», шай-шайн догӀмаш зулам деш, шаьш-шайна. Шаьш-шайна зулам деш нах бу уьш. «ما يفعل الله بعذابكم». Кхечу меттехь сурат Ниса чохь боху АллахӀ: «ما يفعل الله بعذابكم». АллахӀ хӀунда дийр дара шуна ша шуна Ӏазап боху? Ша хӀунда лур долуш дара шуна Ӏазап? «إن شكرتم وآمنتم». Шу баркалла олуш хиллехьа, ийман диллина а хиллехьа. Хьакъикъатан хила ма дезара, АллахӀ реза ма ву, ийман шу далахьара, шу шайна деллачун баркалла олуш реза а далахьара, шуна Ӏазап ша цкъа а лур ма дацара боху Дала. И хӀунда лур дара бохуш долу хаттар хӀунда ду? Хьуна догӀучу хенахь хьуна лург хилар ду-кх иза. Пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дуьллуш хьадис ду: «البر لا يبلى، والإثم لا ينسى، والديان لا يموت، فكن كما شئت، كما تدين تدان». Субхьанал-Малик, ма хаза дешнаш ду уьш. «البر لا يبلى», боху Элчано, Ӏалайхиссалам, дика хӀума цкъа а дицлуш дац шуна. Аша дина долуш долу дика хӀума, хаза гӀиллакх, шуьгара даьлла долу гӀиллакхера хӀума, لا يبلى, дӀадер долуш дац шуна цкъа а, я адамашна дицлур долуш дац шуна, я эхартахь дицдина дац шуна. «البر لا يبلى، والإثم لا ينسى». Къа дерг, боьха дерг, гӀо дерг, зулам, لا ينسى, и дицдеш дац шуна, я наха дицдеш дац шуна, наха шайн чӀир хьаоьцуш ду шуна аша деш долу вон. Наха и ца эцнехь, АллахӀа оьцуш ю хьоьгара и чӀир. «ولو بعد حين», цхьа хан яьлча эцна а. Къа долуш долу хӀума дицдина дац шуна. ГӀо долуш долу, аша дина долуш долу цхьа а хӀума динарг дицдина дац шуна иза. Я дуьнен чохь, я эхартахь. «والديان لا يموت». Бекхам беш верг цкъа а леш вац шуна. Субхьанал-Малик. هو الحي القيوم ву шуна иза. «والديان لا يموت، فكن كما شئت». Хьайна ма луъу хилалахь. Яъни, хьайна луург леладе ахь. «كما تدين تدان», боху Элчано, Ӏалайхиссалам, цунах дийцинчу хьадисехь. «كما تدين تدان». Ахь дина долчу хӀуманца хьуна бекхам хир бу хьуна. ХӀара хьадис Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис Фатхьул Бари чохь мурсал ду аьлла, и дийцина болу къонахий, риджалаш, сикъат бу уьш аьлла. Изан хӀокху маьӀнангахьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинарг, сахьабаш дийцинарг, сахьабаш муха кхеташ хилла цунах? Я табиӀинаш муха кхетта цунах? АллахӀ Дала шен халкъан адамашна юкъадиллина терза ду иза. «افعل ما شئت، كما تدين تدان». Хьайна луург де ахь, ахь динчу хӀуманца хьуна бекхам хир бу хьуна. Хьайна луург де ахь боху, дӀахецна ву боху дац иза. Хьайна луург леладе ахь, хьо дӀахецна ву, маьрша ву хьо боху дац иза. Вай цхьана бере аьлча, ша аравала мегий аьлча, масалан, вайн девзаш долу масалца. Ахь цкъа ца мега эли цуьнга, юха а арадала мегий аьлча цу бере. Яъни цуьнан дов деш, ларвеш, и кхерош боху ахь, валал делахь. Хьо ара. Волу аравала. Боху хӀун ду? Яъни хӀума делла ахь делахь. Де тӀаккха. И хӀума де боху ма дац цуьнга. Ларло боху ду иза, диш, дийр дерг хоуьйтуш. Оцу кеппара хӀокху хьадисехь лууш дерг: «افعل ما شئت». Хьайна луург де ахь боху, хьоьга де боху дац иза, дича хьуна бекхам хир бу, хьоьга самавайтина, цкъа бакъдерг бен дийцина а воцуш волу сийдолу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «افعل ما شئت». Хьайна луург делахь, «كما تدين تدان», ахь динчуьнца, цуьнца хьуна бекхам хир бу хьуна. Тахана, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, Бусулбачу нехан сийлалла ма охьайоьжна. Вай чохь, نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. АллахӀа дуьненахь, эхартахь лардойла вай. Зинаш, ирча долу хӀуманаш, хийлаза чохь, лулахь, хьуна ца моьттучу хенахь гучудуьйлуш, уьш мичара дуьйлуш ду те вайна? Уьш ма чӀогӀа даьржина тахана фухьш. Тахана ма чӀогӀа боьхалла яьржина адаман юкъахь. И хӀун бахьана ду те? Тахана стегаршна мегаш, зударшна ца мегаш. Я зударшна мегаш, стеган ца мегаш дара иза. Массарна цхьабосса хьарам дина ма дара и зина. Я нахана тӀехвалар, я нахана зулам дар, я боьха дерг дар. افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайна луург де ахь, ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна. Ахь динчуьнца, кхин дукха кӀезгий боцуш. كما تدين تدان. الجزاء من جنس العمل. Бекхам, ахь дина долчу хӀуманах терра бекхам хир бу хьуна. Иза ахь дӀайиннарг хьалайолуш ю. كما تزرع تحصد. Таврат чохь, Малик бин Динарс аьлла, Таврат чу яздина ду: كما تزرع تحصد. Ахь дӀайиннарг хьалаер ю хьуна. Ахь динчу хӀуманца хьуна бекхам. КӀадийначе кӀа долу, мукх бийначе мукх болу, хьаьжкӀийначе хьаьжкӀа йолу. ХьаьжкӀийначе мукх ца болу, мукх бийначе кӀа а ца долу. Ахь йиннарг хьалайолу хьуна. Оцу кеппара АллахӀа хӀоттийна низам ду вайна юкъахь. كما تدين تدان. افعل ما شئت. Хьайна луург делахь, ахь динчу хӀуманца бекхам хир бу хьуна. Имам ШафиӀис, رحمه الله, шен хазачу говзачу маттехула билгалдира-кх вайна шен байташкахь: عفوا تعف نساءكم في المحرم. Ларлолаш, ларлолаш боьха дерг дарх, зина дарх, тӀехваларх нехан зудчунна, нехан сий тӀе кховдарх ларлолахь. تعف نساءكم في المحرم. Хьайн зударий ларбе ахь тӀаккха хьайн чохь. Яъни, хьо тӀех ца валахь, Дала хьайн нисса ларбийр бу хьуна зударий. وتجنبوا ما لا يليق بمسلم. Бусулба стагца догӀуш доцуш долу, цуьнца там боцуш долчу хӀуманах хера валалахь боху ШафиӀис. من يزني ببيت ب2000 درهم. 2000 туьме делла нехан чу хьо зина дан водахь, في بيته يزنى بغير درهم. Хьан хьайн хӀусамехь зина дийр ду хьуна хьан гергарчарна, بغير درهم, эппаз ца луш цхьаммо. سبحان الملك. إن الزنا دين. И зина декхар ду хьуна боху ШафиӀис. فإن أقرضت, ахь и юхалург даккхахь, نسأل الله العفو والعافية. Ахь дахь и зина боху ду иза. كان الوفا من أهل بيتك فاعلمي. Хьан хӀусамо дӀадоькхур долуш, дӀатокхур долуш декхар ду хьуна иза. И зина декхар ду хьуна. Хьан доьзало, хьан хӀусамо дӀатокхур долуш ду хьуна иза. نسأل الله العفو والعافية. Лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша. АллахӀ Дала вай лардойла, вай тоба дича, АллахӀ тоба къобалдеш ву шуна. Ша и хӀума лелош хиллехь, я ша оцу хӀуманна герга валахь, оцу хӀуманах вай тахана тоба дина юхадовлийла. Ваьшна и хьакхача ца лаахь, افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайна луург делахь, ахь динчу хӀуманца бекхам хуьлу хьуна. الجزاء من جنس العمل. الجزاء من جنس العمل. افعل ما شئت كما تدين تدان. أسأل الله العفو والعافية. Махьмуд Хаттаб боху шен жайнахь, Бухара олуш йолчу шахьарахь цхьа къонах хиллера, аьчка пхьар вара иза, дашо пхьар вара иза, яъни ювелир вара иза, хӀуманаш еш. Цунна даим хи кхоьхьуш цхьа сакъий вара, 30 шо зама яра оцу дашо пхьеран хи латтош волу и воккха стаг. Даим хи кхоьхьуш вара иза. ХӀокху жайнахь «الجزاء من جنس العمل» аьллачу декъехь дийцина цо иза. Цхьана дийнахь и йохке дашо пхьар, и хазарш деш, мухӀарш деш, шен болх беш йолчу меттехь вара. Оцу стеган оцу дашочу пхьеран зуда яра, хаза товш, хаза зуда хиллера цуьнан. Цунна даимна церан керта хи кхоьхьуш цхьа воккха стаг вара. Оцу дийнахь, цхьана дийнахь, дашо пхьар шен Ӏаш волчу оцу шен хӀуманаш еш йолчу хӀусам чохь цхьа зуда чу еанера цунна, хаза йолуш. И зуда чу еача, цунна лиънера цунах хьакхавала. Ша и хӀоз бинчу хенахь, и хӀоз куьйга тӀе а буьллина, и куьг хьалаьцна хьакхийнера цо и зуда. Яъни цуьнан куьг хьакхийнера цо, шина куьг хьалаьцна. Важа зуда кхоссаелла, делахь и шен куьг хьакхавала лиъна, куьг хьаькхира цо зудчух. Куьг хьаькхира цо зудчух. Юха цӀа вахара и аьчка пхьар, дашо пхьар. ЦӀа вирзича, пхьеран шен чохь, яъни, кхин пхьола карийнера. Яъни, цуьнан зуда йоьлхуш карийнера цунна ша цӀа веача. Дашо пхьар цецваьллера, субхьаналлахӀ, цу тӀехь хьо хӀунда йоьлхуш ву? ВаллахӀи, ахь дина долуш долу зуламан Дала бекхам бина моьттуш ю ша, элира цо. Хьекъал долуш, чӀогӀа Ӏибадат деш дика зуда хиллера цуьнан зуда. Кхетам иштта хиллера цуьнан цу хенахь. ХӀун ду иза аьлла, цецвелира и стаг. Ша тахана дийнахь, вай дитташ бухахь ӀиндагӀехь, хурман ӀиндагӀехь, шен маьнги тӀе дӀайижина Ӏаьллаш яра ша. Вайн 30 шарахь цкъа а ямартло йина йоцуш волу, оьзда хир волуш волу, хи кхоьхьуш волу сакъий. Тахана и хи чу а доьттина, ша йижина ю моьттуш, шена герга а хилла, шен куьг хьалецира цо, ша хьалакхоссаелира, яъни, цо куьг шен хьалаьцча. Юха дӀахьаьдда, воха а воьхна, юьхьӀаьржа хӀоьттина, дӀавахара и стаг. Цуьнан балхах цкъа а 30 шарахь цуьнгара гина дацара шена, яъни, цуьнгара и хӀунда даьлла, шена цхьана бекхаман дуй те аьлла, кхераеллера ша аьлча. Охьа а хиъна, шен корта хьалецира дашочу пхьеро: «Субхьанал малик». «Ад-диккъату би-диккъа». Ша лаьцна долу куьг лаьцна хилла-кх хьан аьлла шен зудчуьнга. «Ва лав зидту ла зада сакъи». Ша тӀехваьллахь, кхин тӀехваьлла хир вара-кх иза. Яъни ша куьг бай ца лецира, и куьг хьайниг лаьцна-кх кхузахь тӀаккха. Ша кхин тӀехваьллахь, кхин тӀехваьлла хилла хир вара-кх иза. Субхьанал малик, ад-дайяну ла ямут. ЧӀир оьцуш верг цкъа а леш вац. ИфӀал ма шиъта, кама тадину тудан. Хьайн луъург де ахь, ахь динчуьнца хуьлуш боху бекхам. Кхузахь Мисрахь цхьана Ӏелам стаг шайхо дуьйцуш хезира суна. СубхьаналлахӀ. ХӀара дийцарш вай тахана хьадалош долу, шуна а де уьш дийцарш ду шуна. Аша масал лаьцчхьана, аша ойла йичхьана, аша тергам бичхьана. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, таханлерчу дийнахь хийла вай хӀусамашкахь, вай цӀахь, вай гергахь, вай ярташкахь, вай кӀошташкахь, гӀаланашкахь хийла йоӀ зина дина олу гучуйолу, цхьаболчара йоь иза. Иза е хьакъ дичи, я шена и яр нийса хетчи, и юьш верг вуй, и ша елла хьакъ долуш цӀена. Я и ву те бахьана, и иштта лелар. Я цо динчуьнца хьан деана ду те и хьаьвзина? ИфӀал ма шиъта, кама тадину тудан. Хьайн луъург де, ахь динчуьнца ма бу бекхам. Я хӀара вара те нехан коча ваха, нехан зудчуьнца зина дина? И зина кхо дар бахьана долуш кхуьнан зудчун я кхуьнан йишин динера те наха и зина? Хьо АллахӀана веза вац хьуна, хьуна и дӀа ца деккхал. Хьо АллахӀана хӀумма а вац хьуна, хьуна и дӀа ца деккхал. Ахь ламаз динера аьлла, айхьа марха кхаьббера аьлла, айхьа хьаьжж динера аьлла. Хьо Ӏеха ма лолахь. ИфӀал ма шиъта, массаьрга бохуш ма дуй. Хьайн луъург де тӀаккха. Кама тадину тудан. Ахь динчуьнца, цуьнца бу бекхам. Цхьана Ӏелам стага дийцира шен хьехамехь, кху Мисрехь хилла долчу цхьана вакъиӀе хӀуманах. Цхьа жима стаг вара боху, цу вай заманахь хилла хӀума ду иза. Ша волчу веана, воьлхуш, Ӏадийна волуш. Ша хаьттира цуьнга, хилларг хӀун ду аьлла. Цо дийцира шен къаьхьа хир долуш долу дийцар. Шен боьха къаьхьа хир долуш долу дийцар дийцира цо: «ИфӀал ма шиъта, кама тадину тудан». Хьайн луъург делахь, ахь динчуьнца бу хьуна бекхам. ХӀун ду иза аьлча, цо элира, ша вара, ша кхуза Мисрехь Ӏаш волу цхьа къонах ву иза, кӀант, жима стаг. Ша вара цхьа йоӀца бегаш забарш еш, телефон чу гӀоланний, и цу йоӀца оьхьазваьллера ша, тахана ма чӀогӀа даьржина ду и хӀума. Оцу йоӀца телефон шайтӀа ма ду иза, хьайна оьшуш доцчунна ахь лелийчахь. Цо дуккха а сийсазалла тӀе ма йохьу хьуна. Хьо тахана вахьа а хиъна телефон чохь, цхьана нехан йоӀана зина тӀеюьгуш ахь елахь, я кханенна хьайн зинана и кечъеш елахь, хьуна хаалахь, хьайн санна телефон эцна дехьа чохь хьан йиша хила мегаш ю хьо вахьа хиъна, я догӀургахь хьан зуда, я хьан йиша, я ден йиша, я ненан йиша, я кхана Ӏуьйре тӀекхиъна йолу хьан йоӀ. Хьо ву тахана охьа а хиъна Ӏаш, хьо АллахӀана веза вац хьуна, ифӀал ма шиъта, кама тадину тудан. Ихьзару, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, ларлолаш, АллахӀана вай деза дац шуна, вайна цунна бекхам ца бан. Кама тадину тудан. Аль-джазау мин джинсил Ӏамал. Ахь динчу хӀуманца и санна хуьлуш бу хьуна бекхам. Оцу жима стага дийцира, ша вара оцу университетехь доьшуш йолу йоӀаца телефон чухула. И ялор ю ша бохуш, Ӏехош вара ша, и яло дагахь вацара ша. Цуьнца зина дийцара ша. И йоӀ яра хьиджаб лелош, бусулба йоӀ. Делахь цунна юьхьанца ца лаьара шеца дийца. Цо дӀаяйара и ша дийца воьлча боьха дерг. Делахь жим-жим оьхьаза ма долу и хӀума, адам ма ду и чохь, жижиг дог долуш. Цо дуьйцуш, дуьйцуш, и кӀант везавеллера цуьнан. Ша везавеллера оцу йоӀана, боху цо. Оцу йоӀа чӀогӀа уьйр тасаелира шен. Цул тӀаьхьа ша дуьйцучуьнга ладоьгӀуш Ӏара иза. Ша боьха дерг дийцахь, хӀинццалц къаьхкаш йолу, хӀинца ца къахкара шех, боьзам бохуш долу хӀума дагах хьакхаделлера цуьнан. Ша и Ӏехош вара иза. Шена и езаш яцара. Ша и Ӏехош лелийра ша масийтта баттахь, зама дӀаяхара. Цул тӀаьхьа элира ша: «Зина дайта вай шинна». Цу йоӀа элира: «СубхьаналлахӀ, вай муха хир ду АллахӀана Ӏеса, шена ца лаьа хьоьца зина дан. Шена ца лаьа АллахӀана Ӏеса хила», элира цу йоӀа. Юха а, юха а ма дийцахь шега и хӀумаш. Ша хьо всё равно ялор йолуш ма ю. Ша хьо ца ялийча ца волуш ма ву. Вай шиъ чӀогӀа безам болуш ма ду. Ша хьо ца ялош яллане юьтур ма яц. Дайта вай шинна зина, ша йигале хьажа лаара шена хьан дегӀан куц муха ду, хьан йовхо хьаэла аьлла. ТӀаьхьавелира ша цу йоӀана. СубхьаналлахӀ, ма дика. И йоӀ юьхьанца реза йоцуш, реза йоцуш хьаеара иза дикка а заманчу. Цул тӀаьхьа цхьана дийнахь тӀаьххьара реза йира ша и зина. Реза хилира и йоӀ, дика ду тӀаккха. Ахь ша юьгур елахь аьлла, ерриг шегара чӀагӀонаш хьаэа, ша йолчун чӀагӀо йира ша. Цунна мел товр долчу хӀуманна чӀагӀо йира ша, АллахӀа дуйнаш дууш, юьгур ма ю ша хьо аьлла. Юьгур йолуш вацара ша иза. Цул тӀаьхьа цу йоӀе элира ша, шен телефон тоьхна, хьайола хӀу метте, ша цхьана тӀай кӀелахь, хӀокхахь нацкъара нах боцчохь эцца лаьтташ хир ву хьуна, цига хьо тӀееачахьана, цигахь хьожур дара вай шиъ хӀума лело аьлла. Ша цуьнга и меттиг билгал а йина, ваӀда меттиг билгал а яьккхина, телефон тоьхна, дӀаяйира ша телефон. Цул тӀаьхьа цуьнга хьа ца еттийта, и телефон шен дӀа а яйина, йистхвелира ша, и йоӀ хьаяле хьоьжуш. И йоӀ хьайогӀучу хенахь новкъахь, субхьанал-малик. ХьайогӀуш йолу йоӀ хӀокхунна зина кхайкхина ма ю кхо. Кхо ша телефон тоьхна кхин кӀентий хьакхайкхира шен накъостий аьлла. Хьажахь аьлла, атта хийтира шена йоӀ. Шеца зина дан ягӀерташ хьан ю иза аьлла. Ша шен накъостий, ша санна болу боьханаш хьа а кхайкхина, хӀокху йогӀуш цхьа йоӀ ю шуна, и нахаца лелаш ерг ю шуна. Цуьнца зина делаш, хьийзаелаш бохуш, цунах вийла а вийлина оцу йоӀах. И хьийзаяйта и шен накъосташка Ӏадда а йитина, ша оцу билгалйинчу метте ша дӀавахара, цига кхоъ-виъ накъост, шен накъостий дӀа а хӀиттийна, ша дӀавахара аьлла. ХӀокхе тӀейогӀур ю шуна иштта-иштта куьцаш долчу йоӀ, и йоӀ иштта лелаш ю шуна, цуьнца сакъералаш аьлла, ша дӀавахара цига, ша жима Ӏийна тӀе а вогӀур ву шуна аьлла. Машенахь хаьхкина дӀавахара ша. И йоӀ яра хьайогӀуш тӀаккха. Субхьанал-малик. الديان لا يموت. Бекхам беш верг цкъа а леш вац. افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайна луург делахь, ахь динчуьнца бу хьуна бекхам. ХьайогӀуш йолу йоӀ. Цу йоӀе телефон тоьхнера нанас. Сихонца тӀекхача хьан кӀант, хьан ваша, жимах волу ваша, школера цӀа вогӀуш тӀе машен тоьхна аварийна больницехь ву лазийна, цига хьайола аьлла. Яъни, я везар волчу гӀур ю ша, я лазийна ваша волчу гӀур ю иза. Лазийна ваша волчу хьодар ю-кх иза. Лазийнарг ма ву хьалхе йолуш. Цуьнга дӀахьедира йиша. Ша юьтуш лаьтташехь, телефон тоьхна шеца доьшуш йолу йоӀе элира оцу йоӀо. Ша чӀогӀа юьхьӀаьржа ву, чӀогӀа дукха везаш кӀант вара шена, ша йига гӀерташ ву иза. Шеца вистхила хийцате вогӀуш вара и кӀант. Эццу меттехь хӀокхахь, эццахь нацкъарца тӀай долччохь шега вистхила вогӀур волуш вара иза, хийцате аьлла. Цига яхча, яъни оцу йоӀана хӀун моьттина, хӀара цига яха а яхана цо дӀааьлчхьана оцу кӀанте, ша тахана яа аьтто бац, шен телефон цуьнга дӀа ца кхета, гӀа а гӀой, ахь дӀаалахьара цуьнга, шен тахана яа ницкъ ца кхечи, ша ваша лазийна больнице йоьдуш ю. Ша тахана йогӀийла хир дац аьлла, дӀаалий, дӀавахийтахьара, ахь и хаам ца бахь, шеца оьгӀур ву, тхойшинна захало галдер ду, гӀо дахьара ахь шена аьлла, шеца хьиджаб лелош йолу цхьа бусулба йиша яхийтира цо цига. СубхьаналлахӀ. ДӀаяхара и йоӀ, хьакхаьчча, бухахь берзалой яра хевшина жӀаьлеш. И жӀаьлеш тӀекхетта и йоӀ, тӀера хӀуманаш этӀош, вукхо ма аьллера, хӀара зина деш ерг ю аьлла, еанарг нийса еана ца хилла, кхин йоӀ еанера цига. И хьийзош бохкуш болуш, цуьнан бӀаьрахьажа аьлла машенахь юханехьа, цхьа хан яьлча хаьхкина тӀевеара ша боху, цига бухахь шена карийра, эцу шен виъ накъосто хьийзош шен йиша. СубхьаналМалик. Оцу йоӀа хӀокхо зина дан гӀерташ йолу йоӀана йовзуш, цуьнца доьшуш хилла кхуьнан йиша, шен йиша хьийзаяйтинера цо цаьрга. И хӀун дара цунна лиънарг? Нехан йоӀ, нехан бусулба йиша, шен вежарий болуш болу оьздачу нехан йоӀ хьовзо, и хьийзаяйта, и зинаца оьхьаза яьккхина цунна лиъначу хенахь, цӀена йолуш йолу, оьзда йолуш йолу шен йиша хьийзаяйтира цо цаьрга. Цул тӀаьхьа ша-ша веша, я и накъостий байа ша, яъни кхо тӀе хьехдина ма дара иза. Цо дайтина ма дара и зулам. Лераме бусулба нах. افعل ما شئت كما تدين تدان. Ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна. Ахь динчу хӀуманца хьуна бекхам хир бу хьуна. Субхьанал-Малик. Ма доккха хӀума ду иза. Куьг бай ахь ца Ӏоьттича хьан Ӏуттуш хилча, ахь дӀа Ӏоьттина маӀа хьан Ӏуттуш хилча, ваха а вахана хьо нахана зина дан тӀехваьлча, ахь нехан йиш ма ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе а веана жима стаг, шена цхьаьна магадехьа и зина аьлча, хьан дайшица дича мега и зина аьлла. Я РасулаллахӀ, хӀан-хӀа, хьан ненаца дича мега и зина, элира элчано. ХӀан-хӀа, я РасулаллахӀ. Хьан йишица дича мега и зина? ХӀан-хӀа, я РасулаллахӀ. ТӀаккха ахь муха до и зина? Цхьана нехан йиша яц и, цхьана нехан нана яц и, цхьана нехан дайиша яц и, ненайиша яц и, йоӀ яц и. Ахь муха до тӀаккха нехачаьрца зина? Хьо нахала веза ву тӀаккха. Эцу дашо гойту вайна: «افعل ما شئت كما تدين تدان». Хьан доьзалчуьра и дӀадерг ца хилар, оцу хьадисо тӀенисвина ШафиӀис шен байтехь хьадалийна долуш долу: «إن الزنا دين», и зина декхар ду шуна, «فإن أقرضته», ахь и юхалург даккхахь, хьан доьзало и дӀатокхур ду хьуна. Оцу хьадис тӀера ма аьлла ШафиӀис, рахьимахуллахӀ. Ахь даккхахь и декхар, яъни ахь и зина дахь, хьан доьзало дӀатокхур ду хьуна и зина, яъни и декхар. Зина цуьнан дӀатокхур ду хьуна иза. «افعل ما شئت كما تدين تدان». Хьайн луъург делахь, ахь динчуьнца бу хьуна бекхам. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, вайна хӀоранна девзаш дийцарш ду уьш. Цхьана дийнахь цхьа стаг веанера, жима стаг со волчу. Субхьанал-Малик, валлахӀи, хьакъикъатан бакъдолуш дийцар ма ду иза. Цо и хаттар, цо и дийцар, тамашийна белхаш ма ду хӀорш. Субхьанал-Малик. Цу жима стага боху, яъни, суна вевзаш стаг вара иза. Яъни, соьца мелла къамелан жима оьхьазо волуш жима стаг. Цо шайн белхаш тӀехь, шен дикачохь болх беш ву, кай волуш ву, ахча доккхуш ву, рицкъ лохуш ву, шен белхаш беш ву иза, ша болх беш волчу меттехь, шеца болх беш, цхьа ялх вешин йиша яра боху цо. Субхьанал-Малик. Оцу ялх вешин йиша ша волчохь болх бан, оцу вежарша яийтинера и ша тешаме хеташ. Шен накъостий бара цуьнан вежарех цхьаъ, шиъ ваша. Уьш хьаьж деш бара, уьш ламаз деш бара, уьш марха кхобуш бара. Делахь а, шеца и балха яийтина волуш волу ваша ву шена уллера вевзаш. Цхьаннех хьенех дина, минех динчуьнца. Цхьа къайлаха, церан йишица цхьа хьенех динчун аьлла цӀераш йохуш. Цуьнан йишица зина лелош ма вара иза стаг аьлла. И цхьа а сакхт доцург, цуьнан цхьа а сакхт ца хаьара шена. Ламазан, хӀора ламазехь, маьждигехь дойтий аьлла ламазаш деш, марха кхобуш, хӀора шарахь хьаьж деш, дика шен рицкъ лохуш волуш, оьзда волуш, гӀиллакхе волуш, комаьрша волуш, чӀогӀа дика доттагӀа ву, и накъост ву шен. Яъни и цхьа сакхт дара цуьнгахь, цхьа хьенех динчун йишица, къайлаха сакъоьруш ма вара и церан вешин, яъни йоӀ йолчарна и хууш доцуш. И йоӀ шайца балхахь яра. Оцу йоӀца шаьшшинна юккъе оьхьазло йина шайца болх беш. Ша йоӀ а ю иза, марехь хилла яц иза, хьиджаб леладо цо. Ламаз до цо. Бусулба йоӀ ма ю иза. Шайца балхахь ю иза. Делахь и балха хӀора денна дӀасалелаш, схьалелаш шен цхьана чоьчохь даим хабарш дуьйцуш, аса шаьшшинна юккъе оьхьазло йинера. Ша до бане, сауне юьгуш, сакъоьруш цуьнца, марехь йоцуш. Шен доьзал зуда йолуш стаг ву хӀара. Марехь йоцуш цуьнца сакъоьруш вара ша. И шен хӀунда нисделла ца хаьа шена, хӀинца дохко ма ваьлла ша и лелийна. ХӀинца маре яхна иза цул тӀаьхьа. Субхьанал-Малик, хӀара нехан йиша лелош ву, хӀинца дохко ваьлла. СубхьаналлахӀ, боху оцу стаге аса. Ахь лелош дерг догӀучун йишица лелаш вара иза бохуш, дуьйцуш вац хьо суна? Цуьнан йишина ахь и лелийний гучудаьлча хӀун хир дара хьенех? Аьлча, субхьанал-Малик. ВаллахӀи, яра цара и меженаш цхьацца йоккхуш, вовшах йоккхура иза ялх вашас. Цуьнан вежарий ма бу уьш. Майра а болуш, турпал вежарий ма бу цуьнан. Цара вовшах йохура ма яра цхьацца меже йоккхуш, дага царна деъча цо и зина шеца дина аьлла. Субхьанал-Малик. Церан ваша ву ца боху ахь, догӀу нехан йоӀаца зина лелош? Къайлаха. Церан йишица ахь дӀадеккхина-кх иза. Хьан юьйту ахь йиша аьлча? Мажвеллера и стаг, Ӏаржвеллера и стаг. Бос баьхьнера цуьнан. Я АллахӀ, субхьанал-Малик. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьллачун ойла ю вай тӀаккха: «افعل ما شئت، كن كما شئت». Хьайн ма луъу хилалахь, «كما تدين تدان». Ахь динчуьнца бекхам бу хьуна. Ахь нахана зина деш, хьан чохь и хир дац боху. Ахь мичара даьккхина иза? АллахӀана хьо веза ма вац хьуна и дӀатекха. «افعل ما شئت». كما تدين تدان. Хьайн луург де ахь, хьайн чохь хир бу хьуна хьуна бекхам. إن الزنا دين, и зинах декхар ду хьуна, فإن أقرضته, ахь и юкъ луург даккхахь, كان الوفاء من أهل بيتك, хьан хӀусамо и дӀатокхур долуш ду хьуна. Ахь нехан йишица зина дича, хьан йишица хир дац и зина. Хьо тахана вахьа а хиъна, нехан йоӀаца оьхьазваьлча, телефон чохь, кхечанхьа, хӀокху чохь, вукху чохь, хьо оьхьазваьлла, цуьнца боьха дерг дуьйцуш, вас халаваьлла хьо Ӏийча, хьуна моьтту хьайн йиша цунах хера яьлла. Хьан а хиъна, нехан телефон чохь, нехан марехь йолу зудчуьнга, я марехь йоцчуьнга, я кхечу кепара ахь бусулбачу нехан сий тӀе кхуьйсуш яздечу хенахь, сиха чухой хьайн йишин телефон, хьайн йоьӀан телефон, хьайн ненан я ден йишин, церан телефонаш чу хьажа хьо, муьлхха хилла а царах хьадоькхуш карор ду хьуна. Ахь дина долчу хӀуманца хӀунда карор ду хьуна иза? Элчано шен маттехула хьааьллачух долу дела. Элчанах дийцина долчу хьадисехь вайна гиний дера: فكن كما شئت, хьайна ма-луъу хилалахь, كما تدين تدان. Ахь диннарг изза ду хьуна хьуна хьахуьлуш. Ахь диннарг хьахуьлуш ду хьуна. И санна долу кхин цхьа дийцар. Яъни и дийцарш дуккха а ду, суна а хууш, хьуна а хууш, шуна а девзаш, шу массарна а тӀекхиъна. Делахь вай ойла ца еш. Валлахьи, хьакъикъатан бакъдолуш, кхо-диъ шо хьалха ма ду иза. Цхьа жима стаг веанера соьга дийца. Валлахьи, бӀаьргара хиш долуш, ойла йоьхна йолуш ву и жима стаг. Цо боху шен хилла долчу хӀуманах лаьцна дуьйцуш. Ас боху, ма чӀогӀа гӀаддайна ву хьо, ма чӀогӀа хьашвелла ву хьо. Суна хьо иштта вевзаш ма вацара. Хьо стенна воьлхуш ву? СубхьаналлахӀ, боху цо. Ша цхьа шо хьалха зуда ялийнера ша. Ша ялийна йолуш йолу зуда чӀогӀа дукха езаш, тӀе а хьийзаш, шайна уьйр йолуш ялийнера ша и зуда. Селханлерчу буьйсанна шен вешица зина деш тӀекхаьчнера ша цунна. Субхьанал Малик. Ша шен вешица зина деш шен зудчунна тӀекхаьчна, ша сийсара яханчу буьйсанна шен дог эккхадолу, шена чӀогӀа лаьа шен ваша ве, шен зуда е, ша хӀокху дуьнен чуьра дӀаваха лаьа шена, шен вала меттиг бац, шен цӀокан чуьра аравала гӀерта ша, шена хилла болчу бохаман. Субхьанал Малик. Вай хьан вешин зуда яц иза нус? И муха ваьхьна и хӀума лело тӀаккха? Валлахьи, ша тӀекхаьчча, ша цуьнца леттачу тасавеллачу воккхачу вешех, ша хьере хилла, бӀарзвелла воьлхуш хьаьвсича, шен йишина динарг дӀадоькхуш ву ша, элира шен вашас соьга. СубхьаналлахӀ, шен зудчуьнца ахь муха доькху аьлча, оцу вашас аьллачунна тӀаьхьакхиа сийсара тахана ша хьежнера, дӀахьаьжча шен марехь йолу йишин марвешин йоӀ яра ша ялийнарг, яъни йишин марвешин йоӀ. Оцу шен стундас цхьана хан чохь шен йишица сакъерина хиллера, и шен вешина хууш хиллера. Ша баккъал цхьа доккха хӀума турпалхо до моьттуш, шен зудчунна тӀеоьжна и сийсара. Яъни шен меттиг баьллачуьра дӀадекха хьаьжна иза. Яъни дӀадекхнарг хӀун ду цо? Шен вешин зудчуьнца зина дина, шен йишина динарг дӀадоькхуш ву иза. Делахь дӀогахь волуш волу, масех шераш хьалха кхеран йишина зина дина тӀехваьлларг хӀокхунна хьакхетта, хӀокхо и дӀадекхна. ХӀинца хилларг хӀун ду цигахь? افعل ما شئت، كما تدين تدان. Тахана, лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьо ваха а вахана некъа тӀе вахьа а хиъна, ахь тӀехь йолу йолчу йоӀе хьо хьоьжуш, хӀоранна тӀехьа хьожуш, хьалха хьожуш, чекхъяла цхьа а ца юьтуш, царна чӀурнаш детташ хьо хиъна Ӏийча сарралц, урамехь, урам новкъахь, нехан бусулба зударшна тӀе а хьоьжуш, марехь болчарна. Иттаза хьаьжча хьо дийнахь, пхиттаза, ткъозза хьаьжча хьо нехан зударшка. И ткъа гулдина, и ткъа гулдина ткъозза хьайн зудчуьнга хьаьжчи, лалур дуй хьоьга? И ткъа гулдина хьайн нене хьаьжчи, я хьайн йишега хьаьжчи, я хьайн доьзалхочуьнга хьаьжчи, افعل ما شئت، كما تدين تدان. Хьайн луург делахь, ахь динчуьнца бу хьуна бекхам. الجزاء من جنس العمل. Бекхам ша динчу хӀуманца и санна хуьлуш бу. Ахь зина динехь зина, ахь стаг вийнехь хьан вуьйш, ахь нахана Ӏоттар йинехь хьуна хьан Ӏуттуш, хьо нахана лийнехь нах хьуна луьйш, тахана хилла йолуш хӀара цамгарш мичара евлла моьттуш ду шу, лераме бусулба нах? Мичара девлла моьттуш ду шу хӀара рияъ? Мичара даьлла моьттуш ду шу хӀара моттаргӀанаш? Мичара даьлла моьттуш ду шу хӀара нифакъ? Мичара даьлла моьттуш ду шу хӀара зина? Мичара даьлла моьттуш ду шу тахана тӀехдовлар? Мичара даьлла моьттуш ду шу хӀара гӀийбат? Хьо, хьо, со, вай дуй бехке. افعل ما شئت، كما تدين تدان. Хьайн луъург делахь, ахь динчу хӀуманца бекхам бу хьуна. АллахӀ Дела вац хьуна. إن الله لا يظلم الناس شيئا. Цхьанний хӀуманца АллахӀ зулам деш вац нахана. ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Делахь нах бу шаьш шайна догӀмашна зулам деш. Аша динчуьнца бекхам беш бай вац ша. البر لا يبلى. Ахь дина долуш долу хӀун дика цкъа а дицлур долуш дац хьуна. والذنب لا ينسى. Ахь дина долуш долу къа, иза цкъа а дицдийр долуш дац хьуна наха. والديان لا يموت. Бекхам беш верг цкъа а леш вац. Сен массо а хенахь мел долу хӀума гуш ву иза. Ахь динчу хӀуманца бекхам беш ву иза. افعل ما شئت. Хьайн луъург де. كما تدين تدان. Ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Лекха волчу Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапех лардойла. АллахӀ Дала сий эшарх лардойла вай. Лераме бусулба нах, жима ойла е, семо е, хьайга кхочуш долу зуламаш, хьайга кхочуш болу баланаш хьо бахьанехь дуй хаьа хьайча. Хьайн хӀусаме, хьайн гергарчаьрга, хьайн лулахошка кхочуш долу хӀума. Ахь тахана зина дахь, хьан чохь хьан декхалур долуш ду хьуна иза. Ахь и тахана нехан зудчух куьг Ӏоттахь, хьуна хьан Ӏуттур долуш ду хьуна. Ахь дӀаӀоттина пӀелг хьан Ӏуттур болуш бу хьуна. Ахь дӀахӀоьттина маӀа хьан Ӏуттур йолуш ду хьуна. АллахӀа диллина бакъо ю шуна, дашо бакъо, золотое правило ю шуна. АллахӀ Дала адам кхуллуш дуьйна хӀокху лаьтта тӀе йоссийна йолуш йолу бакъонех ю иза. افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайн луъург де ахь, ахь динчу хӀуманца бекхам хир бу хьуна. إن الزنا دين, и зина декхар ду хьуна. فإن أقرضته, и декхар ахь даккхахь, كان الوفاء من أهل بيتك, хьан хӀусамехь и декхар дӀатокхур долуш ду хьуна аьлла хилчахь. Лардала деза вай цунах, вешан доьзалш ларбалахьара. Хьайна чӀогӀа зина дан дагадеъча, хьайн йиша, хьайн нана, хьайн зуда, хьайн бер, хьайн доьзалхо ахь дагаваийтичхьана, АллахӀа оцу хӀуманаш тӀехь бекхам, 10 шо даьлчий, 20 шо даьлчий бу хьуна бекхам, хьо къанвеллачу хенахь бу хьуна, хьан де эшначу хенахь бу хьуна и бекхам. Хьуна диц ма лолахь цкъа а, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьайгара хьан мел долуш долу зулам хьайн хӀусаме кхочучу хенахь, افعل ما شئت, хьайн луъург де, كما تدين تدان, ахь дина хӀуманна цуьнца бу бекхам. АллахӀ Дала, ويعفو عن كثير, дукха дерг Дала гечдо вайна, дохко девлчхьана, тӀедирзичхьана, айхьа хӀинццалц лелийнехь, дохко вала, тахана тоба де, тахана кхана тӀаьхьа хир ду хьуна хьан кхаьччул тӀаьхьа декхар. Декхар хьан кхачале, и декхар хьайн дуьтий хьажа, АллахӀе ши куьг айби деха, дохко вала, хьайна и хьан кхачале, эхь дӀахӀоьттина маӀа хьан кхачале, افعل ما شئت كما تدين تدان, ахь динчу хӀуманца бекхам бу хьуна. الجزاء من جنس العمل, бекхам динчу хӀуманца нис, иза копи ю хьан кхочуш. Ахь тахана дӀадахьийтина копи, кхана Ӏуьйре хьан йохьуш ю иза. افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайн луъург делахь, ахь динчуьнца бекхам бу хьуна. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. АллахӀ Дала вай доьзалш, йижарий, дай-наной, АллахӀ Дала вай хӀусамашкахь мел болуш болу зударий оцу зинах, боьха долчух, ирча долчух лардойла, АллахӀ вай лардойла оцу боьхачу хӀуманна чу эгарх. АллахӀ вай меттанаш, вай куьйгаш лардойла оцу зинах, боьха долчух, нахана тӀехдовларх, тӀаккха АллахӀ вай доьзалш лар а бан. АллахӀ Дала соьх, шух къинхетам бойла. ШафиӀис ма-аллара, رحمه الله: عفوا تعف نساءكم في المحرم. Ахь ларло, хьайн дегӀ ахь ларде зинах, хьан зинах чохь болуш болу зударий АллахӀ ларбийр бу хьуна. وتجنبوا ما لا يليق بمسلم. Бусулба стагца там боцуш мел долчу хӀуманна хера вала хьайна. من يزني ببيت ب2000 درهم, 2000 туьма делла нехан чохь ахь зина дахь, мах белла, في بيته يزنى بغير درهم, эппаза мах ца луш хьан чу кхочур ду хьуна зина. إن الزنا دين. إن الزنا دين. Декхар ду хьуна и зина. فإن أقرضته, ахь и юхалург даккхахь и декхар, فإن الوفاء من أهل بيتك فاعلم. Хьан хӀусамо и дӀатокхур долуш декхар ду хьуна. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Веза хир волчу Дала вай, вай доьзалш вочу хӀуманах лардойла. Шен лазаме хир долу Ӏазапах Дала кӀелхьардохийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.